Ҫав кунах ҫӗнӗ кӗперӗн вӑйлӑ ҫумӑр тӗрӗслев витӗр тухма тиврӗ. Асфальт арканнине интернетра анлӑ сӳтсе яврӗҫ. Подрядчикӑн ҫулӑн пӗр йӗрне вӑхӑтлӑха хупма та тивнӗ. Анчах строительсем пӗлтернӗ тӑрӑх кӗпер сиенленмен. Ҫӗнӗ тата кивӗ ҫул пӗрлешнӗ вырӑнти асфальт ҫеҫ арканнӑ. Республика кунӗ тӗлне хута кайнӑ тепӗр объект – ача пахчи. Вӑл ҫӗнӗ хулара уҫӑлчӗ. Нумаях пулмасть ҫӗкленӗ микрорайонта пурӑнакансемшӗн пысӑк парне пулчӗ ку. Ача сачӗсем тумалли федераци программи вӗҫленнӗ, анчах Шупашкарта халӑх йышӗ ӳснине кура вӗсен строительствине малалла тӑсаҫҫӗ. Сӑмах май, кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗнче тӗп хулара пурӑнакансен йышӗ ҫур миллионран иртнӗ. Эппин, аталанакан тата ӳсекен хулана шкулсемпе ача сачӗсем татах кирлӗ пулӗҫ-ха. Халӗ вӗсене ҫӗнӗ микрорайонсене ҫӗклемелли программӑпа хӑпартаҫҫӗ. Республика ҫак федераци программине кӗме пултарнӑ. Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова палӑртнӑ тӑрӑх, республика шӑпах федераци правительствипе килӗштерсе ӗҫленӗрен ҫакӑн пек проектсене пурнӑҫа кӗртме пултарать те. Паян ку ача садне ҫӳрекенсем кайран ҫӗнӗ шкула ҫул тытӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ ӑна 2019-мӗш ҫулта тума пуҫлассине пӗлтерчӗ. Микрорайон ҫывӑхӗнчи ҫӳп-ҫап купине хупнӑ. Кӑҫал ӑна рекультиваци тума пуҫлӗҫ. Эппин, ҫитес ҫулсенче ҫӗнӗ хула чи меллӗ те чи илемлӗ район пулма тивӗҫ. Ҫӗнӗ хула ятах йышӑннӑ ача сачӗ 160 пепкене йышӑнӗ. Кунта вӗсене туллин аталантарма тӑрӑшнине республика тата хула ертӳҫисем те, депутатсем те, ачасен ашшӗ-амӑшӗ те курса ӗненме пултарчӗ. Спортзал, музыка пӳлӗмӗ, вӗрентӳ класӗсемпе лабораторисем. Ачасене кунта интереслӗ пуласси куҫ кӗрет. Ҫитес вӑхӑтра ҫакӑн пек ача сачӗсем Алькеш поселокӗнче тата Асамат кӗперӗ микрорайонта уҫӑлмалла. Пурӗ вара юлашки пилӗк ҫулта Шупашкарта ҫеҫ шкул умӗнчи 18 кермен хута кайнӑ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Олег Якимов.